Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na aga sa tuya agabos, primerong biyernes ngunyan kan bulan ni okay bakong primero pampiran na ngunyan. Tama ba? Primerong biyernes ba ngunyan? Tama, Jerome? Kang Nobyembre, ano tama? Medyo kung nakita pasensya na disorient pa kita ano tabi por sobrekan sa tuyang mga pinagsusubaybayan. Ano po? Primerong biyernes, Fetsa 7, Viva Señor Santo Cristo. Pasalamat kita sa mahal na Diyos. Ano tabi? And uyan baga tabi sa Barangay Dapdap sa Legazpi, sa Quasay Parish. Yaon dyan pasalamat kang Señor Santo Cristo. Iguaman tabi sa Daraga sa Barangay San Roque, Sitio Santo Cristo. Ano man ang kasiributan, ang mahal na amang Diyos dapat ipigpaenot sa gabos. Lalong-lalo ngunyan na nag-aantabay kita kainin nag-adang-adang na bagyo na kung makalaog na po sa teritoryo kang Pilipinas nga ngaranan Uwan. And pangadjita padagos itong sa mga nagka-arafektaran kang Tino na makagian-gian na sila sa pagbuhay-buhay, may maistara na lamang, may makakaon, so mga naghere lang magka-recover na, so pagbuhay-buhay ninda magkaigwa na po ni normalcy. And ipangadji taman sa tuya man na lugar na sana po dain ng agihan na ano man na lugar digdi sa Pilipinas ining nag-adang-adang na bagyong Uwan kung makalaog na po sa satuyang teritoryo. Happy birthday sa mga nagkukumplean yung ngunyan. Programa na tabing tingog kan banwaan minalaom na yaom po ka mo. Nagdiretso so kadakol-dakol pong paraan tabay kasubago na nagre-react, nagde-text, nag-upload tabi ano. O kung daiman sunamo yaman sana po tabi, imbitaran limang kamo na mag-iriba-iba kita sa kung 10:30, mantang kamo dyan, naghanda na kan pangugtuhan. Katuwang tadyan sa luwas ang news team, ang puwersa kan Mega Force Patrol. Sa tuyang master control yaon dyan si Padignal Baldo kan Jigs Baldo Welding Shop. Para sa broadcast ni Mantabi dyan po sa radyo region wide. And siyempre si Jerome Nico Martinez sa internet tabi ano. Broadcast ni man worldwide netwide DCGB News Online, Facebook and YouTube DCGB Legazpi City Philippines. Sa newsroom yaon po dyan ang matatag, ang malalaoman News Director Mardila, katabang si Jen Matthew Balyaran and si Ma'am Shia Leron, Jimos Barrios, Nicole Angloriani, sinda po ang minasorumada kan mga istorya lokal, national, international. Nagkakadarangog niya to kung may news break as in major newscast sa DCGB. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Good morning! Pading naltabi takasukuan bago nag-upload ako sa Pag-asa busy, may mga meeting pala and pinaduman ko nga ni aktualmente kay kunyan kay ining Joshua talagang naghagad mo na ning dispensa pading nalta siribot. So kunyan igwang meeting sa defense sa civil, igwang meeting sa probinsya tabi So we have to understand. Makisuyo daw nalingawan ko padingnal, sorry.
So interview ni VP Henry kung igwa, sigurado ko igwa iyan. So ang kahuro niya ta si Sir na Almohuela, makipreparar the whole text tabi the whole text kan kunyan kan interview niya manungod kaining nag-adang-adang na bagyong kung maglaog sa Pilipinas ang ngaran Juan. Now, ready na padingdal arog kainin nasanaan pigigibot pa this is what I have been explaining for kanakaaging duwang aldaw na gayon kanakalis na simana na pag nai-interview na and talagang pirming nai-interview ni VP Henry sa inot na programa ang Pag-asa, then masunod na kita ang pigigibuta pigreplay ta na lang. You know why? Primero, the proximity kan interview is harane. Okay? Naka-interview pa sana, then interviewon ta naman. Tabi? Ikadua, kung po so pinag-urulayan duman. Pigahapot na ni VP Henry, pig-explicar na na VP Henry, iyo man sa natabi, so ihahapot ko. Tabi, so madudoble. Masabi kan so para nago, ano man ngayon si Pio, dahil nagdadangog, sinimbag na ngayon kasubago. Okay, so, iyon na po yan, tabi, so, sugabos na informasyon na dapat ang maaraman, so pigpaparahapot ko, kaito kan mga panahon, kanda pa kan mga cellphone baga, pigpaparahapot ta, kung nag-interview kita kicho Tony, sa mga taga-Pag-asa dyan, so pigahapot ta na sa insulokasyon kan bagyo, yung coordinates, yung direksyon, yung speed, yung puwersa, anong aldaw pwedeng umagi sa to, anong oras, gura no kakusog ang pwedeng umagi sa to, subulyum kan oran, pigahapot na po yan ni VP Henry. Iyo man sana so ihapot ko tabi, sumautro man sana. Lalong-lalo na kumpariyo na so proximity kan, haranin ang proximity kan oras, po. So yun na po yan. So we should adapt sa pag-evolve kang panahon na arog na po yang kaantabi, So to save time and saro pa, kung ini na nga ni, maapod kita sa Pag-asa, that tiyempo na ay arog kaan busy ning gulpi mapaparalyze kita pa ring nald. Bako, busy taday kitang makakahoron. So, uyan masano sa impormasyon na presko pa, iyon ang ilaog ta. And lalo na kung yao na subagyo baga haranina, pag haraninan bagyo, ang pag-release baga kan Pag-asa kan sa indang bulletin is every 3 hours na. Now, kung na-interview na sa inutan, then interviewon ta naman, comes now, so pagbotwa na naman kan maabot na kunya na bulletin, latest, so mga aapudan tang taga-Pag-asa, sibot na po yan sa pag-collate kan data, pag-compute, most of the time, daitanan madidisturbong maray, tatawan ta sinaning oras for them to give us the right information. Kaya data na pagdidustubo. Kaya pigre-replay ko na lang po tabi yan. So, arog po ang kaan. Iyon na so nangyari ba ganyan? Ayan tiga-apudan ko sa Pag-asa kasubago, busy sa cellphone, I've tried mga 8 times, talagang pag-arog kaan, nagkukunyan iyan, nagkukuromunikar iyan tabi. Takun ba ko iyan busy, automatic, sarong apod, minasirimbag yan sa direct line na pigtatao sa samo. Ngunyan, pinaduman ko pa kay Joshua, iyon na ayan tabi, talagang ma-meeting. Kaya, nag-dispense na mo na kita. So, ini na po muna tabi, ang madadangog ta, ang pagkipag-ulay kan sa muyang VP, kay Sir na Almohuela, kan Pag-asa, dangugun ta po, tayo na yan ang kunyan. Yao na po dyan ang sustansya kan tabi. And then, baka maapudan ko man si Sir Cedric Daep, magpatabang kita kung ano ang pwede pang itao man na informasyon ni Sir Cedric Daep, saro man siyang nag-adal man siya ng meteorology, and kunyam, dati siya bagang apsimo, tabi. So sana po maintindihan nindo kung nakatudan ta na minaapod kita sa Pag-asa, pag-araw ka ini, dai na po muna tabi. Not unless, tabi ini po, not unless, halimbawa, may special coverage na kita, na natsyempo kita padingnal na duman sa oras ta sa pagluwas kan Pag-asa, kan bulletin, yan, duman kita ma-interview talaga kaan. Bako, halimbawa, natsyempo kitang 5 to 7, ning Banggi, o 11 to 1 ning Matanga,
talagang ma-interview kita kaanduman. Tayan so freskong pagluwas kan bulletin na bago. Ano po? So yan. Pero kung dai, magre-replay na lang po kita tabi. So sana po maintindihan nindo kung dai na sunakatudan ta na sige sa nang interview ta na iyong iso dalagan man kan informasyon. O pareho kay ni tabi, this is now the situation. We apply na tabi ining sa tuyang sistema man. Ano? Ang madadungog din do sa pagkipag-olay ni VP Henry kay Sir Melvin Almohela kan Pag-asa. We will listen. Go ahead, Padingnal. Diyos marhay na pagkaga po sa mga taga-DCGB. Asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-subaybay kan DCGB. Sa ninyo na Nobyembre 7, 2025, sa aldaw ng biyernes ng pagkaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Northeast monsoon o paros kang amihan, ang nakapekto sa pinakapuro kang norte kang Luzon, mantang kasubagong alas 3 kang madaling araw. Ang severe tropical storm na may international name na Pungwong na nasa luwas kang Philippine Area of Responsibility ay pigakalkulong na sa distansyang 1,525 km sirangan norte sirangan kang Mindanao. On its coordinates na 10.7 degrees north, 139.4 degrees east. Taglayang kusog na paros na abot sa 95 km per hour alani sa sentro. As in pagbugsok ang paros na abot sa 115 km per hour. Naghihiro pa si rin sa norte sulnupan sa rikas na 10 km per hour. Ang naturang bagyo ay ay inaasahan malaw sa Philippine Area of Responsibility. Yun na pagkaldaw, uro at yun na pagkabanggi hanggang sa Sabado ng pagkaga. At pag ito po ay nasa loob na Philippine Area of Responsibility, ay papangalanan itong local name na Uwan. Ito po ay may chance na maglandfall po sa Lunes sa may bahagi ng Northern or Central Luzon sa may Aurora Isabela area. Ito po ay inaasahan na mabilis na lalakas at ito po ay pwedeng maging typhoon category ngunyan na pagkaldaw at super typhoon category naman sa asal daw ng Sabado. Mantang pwede po magkaroon ng wind signal dito po sa may eastern portion ng Luzon, sa may portion ng Samar as early mamayang pagkahapon hanggang bukas po ng pagkaumaga. At yung pinakahayos na possible nga po na pwedeng maibigay po dito ay wind signal number 5 sa bahagi po ng Northern or Central Luzon. Samantang digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya kitangon niya ng bahagyang panganuron sa kod mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga paguran o pagkikilat pag naguldol. Dulot kang mga localized thunderstorm. Ang paros ay moderato sagkod sa makusog na halis sa norte, sulnupan hanggang sa norte ang mamamatian. Ang nabaybaying dagat ng Kabikulan magiging moderato sagkod sa maalon. Temperatura pigila umampoon 26 sagkod 32 grados sentigrado. Asin ang daw ay masirang at yan na alas 5:41 ng pagkaga. Yasin masulnok at yan na alas 5:16 ng pagkahapon. Ini sa Melvin Almohela reporting live halididi sa DOS Pag-asa Legazpi. Padingnal, so interaction, so question and answer, idirit sumutabi ko niga paano. Yun na baga Padingnal, so dai nang kasubago, sige tabi, ano. Endimar, sandali. Kung igong interaction baga, so kwanta, ikonta daw ito, tabi, ano. So, radius niya, so kadakulaan, at kung ano, so kasubago ta. Dahil na kaya paano kitang makakahurong sa Pag-asa, pinaduman ko na mismo pati si Joshua, naghagad nin na dispensa, talagang nagmi-meeting. And ako 8 times ako nag-upload sa cellphone. Dahil talaga nagsimbag tab, perming busy. Yan, so kunyan. Kaya pinaduman ko na sa Pag-asa si Joshua and nagbeg ning naghagad talaga ng dispensa. Kaya yun na sanay ning pigibuta to the best of our ability kung paano. Igo Padingnal, so interaction sige ta. Yun na bagasukuan ko, sabi ko so full text ano kan huro ninda. Tabi ano so full text tabi. So pag dissect na tabi Padingnal ano. Yan, igo sabi ko so bago ano na kunyan. Dali mo na ano. Yan, tapi nagprepare po kan si Joshua naghali na nga ni duman sa Pag-asa nagapod sa kuta. Yun na nga niyan. In fact, igwa sindang magkairiba pasiring sa probinsya tama miriting ano tapos subaga forecaster igwa pa ning ka-meeting man sa defense sa civil yan so
Yun ang minagibo kitang paagi. Tanganing makakompa kita ning informasyon. Yan. Sabi ko baga pa rin so full text o gabos pati so interaction tabi ano. Na standby ka mo ha. And please bear with us. Tadyan na hapon, di po akong programa na ta so 2D sa 3D sa GB baga. I-maximize ta na po ini tabi ano po. And taon-taon ba maapunan ko si Sir na daet makatabang pa man si Sir Cedric ano po. Ang number ko tabi is 0942-670-1195 smart. 0942-670-1195 sa smart and 0966-0730-115 sa globe. 0966-0730-115 sa globe. Signalan mo lang ako padingnal off the air mo na i-ready mo lang so interaction na pagkatapos ba kang konta na extra and then so interaction na ni VP Henry buda ni Sir Melvin Almohuela. Ayan. So interaction na tanganing kwan mahugot ta dumanin maray ano tabi informasyon ano po. Yan. And then apudan ko si Sir Cedric patamang kita. Igo kitang mga gustong nagkairintindihan man manungod sa bagyong inita. Iyon na po ini so importante. Pag sa bagyo po, ang importante, ining panahon na ining lead time. Rumdum nindo kang panahon ka ito ni Kong Joey kan, Gobernador pa siya. Igo baga kang pigapod na par plus 5. Yan. Philippine Area of Responsibility plus 5. Gustong sabihon, 5 aldaw antes maglaog sa teritoryo kang Pilipinas. Pinag-aadala na suhiro kang bagyo. Iyon na po ini ang pig-aplikarta. Taon-taon bibiltadahan tayan. Tara din na po. Milby, Mapapadignal. si Uwan, manorin nga ni malawag sa par sa aga. Diyan na banggi? O sa aga? O, piga lauman na oro at yan na pagkamatang ng bangyo kaya Oo. madaling araw po. Oo. Bukas po. Iyo, anong epekto kayo ni sa, kung ining presente niyang pigtatahak mo niyan, may pagbabago pa daw tabi ni? Sa ngayon halos, yung pa rin po Yun na ini, ano? yung direction. Pero pwede pa rin po yan magtaas o magbaba ayon po doon sa probability. Pwedeng magbaba sa may bahagi po ng Bicol region or magitaas po sa may bahagi ng Northern Luzon area. Oo, tabay na iling kaya kung sa mga model bagagari, may magiging closer siya sa Catanduanes ha. Kung na siya magbago ki direksyon. Opo, inaasahan po na medyo malapit nga po siya dito sa Bicol and sa Catanduanes po. By early as Sunday morning po. Yeah. Nagbago sa kanya, so kay so dakula niya. Tada kasapon baga 1,400 ang diameter kay ni. Kumusta mo yan? Halos pa rin ganun pa rin po, Sir Henry. Ang radius niya is strong to gale force wind extend outward up to 720 km from the center. Yung radius niya? Yung malakas na hangin niya is 720 km yung from the center, yung pinakamalakas. Pero hindi naman ibig sabihin na Oo. ano po siya, kumbaga constant po siya na 700. Meron naman pong part na hindi naman po 720 Oo. km. Kumbaga yun lang yung pinaka-extend niya na halos Oo. pinakamalakas po. I see. Okay. So magiging bago maglandfall magiging super typhoon. Pag sinabing super typhoon, pero nga isusong ka ang tabi, Milvin? Pag sinabing super typhoon po, ang lakas po nito is nasa greater than 180 km per hour po. Ayun, oo. So iyan ang estimate na pwedeng mangyari sa bagyo, tama? Bago maglandfall. Sir Henry, bago maglandfall po. Ayun, okay. So ang landfall niya is Central Luzon, ano? Central Luzon? Opo, Central or Northern Luzon area po. Oo. Sa may Cagayan Isabela area sa tracking po ng Pag-asa. Pero pwede pa rin po magbago yan. Pero sa hiwas niya na 700 kilometers, more or less 720 kilometers, ang gilid kayo, di maabot sa Tuya sa Albay, di ba? Bicol Region? Opo, sir, yung kanyang radius na 720. Usually, halos yung extended niya is nasa may bahagi ng western portion ng mata ng naturang bagyo. Kaya Oo. medyo abot po tayo talaga gabos na entero kung Bicol Bicol. region dito sa labas kang bagyo pag naglanipos siya. Yeah. May Saturday and Sunday. Oo. So, expected ng Saturday, Sunday, medyo maraot ang panahon tano. Tama? Opo, Sir Henry. Laumanta pag aldaw ni Sabado ning mga pagka
Banggi po is medyo maraot na po yung panahon hanggang sa mas maraot pa po pagka Domingo ni Sabadong Banggi hanggang Domingong maagal daw. Hanggang Lunes. Hanggang Lunes. Opo, sa Lunes po, nasa Northern Luzon area na po siya. Pwedeng naglandfall na po siya naman sa Ayun. sa Pela area. Kung hindi magbabago yung tracking niya po. Oo, pero sukuan kayo ni dalagan kayo ng kasapon baga nag-10 lang ini. Kumusta ngon yan? Sa niyo po, yung dalagan niya is 10 kilometer. Dati manggiraraya, naiko po, Medyo, mabagalon. mabagalon pa man siyempre. Medyo delikado ini kung mabagal, di ba, Melvin? Iyan po medyo delikado kaya nakaka-gather pa ito ng more strength kasi medyo Oo. mabagal po yung kanyang paggalaw. Iyo, kumusta ang oras na dara ka init? Nailing ko sa mapulino ka na website nindo. May dako lang mga color red, color orange. Ano ang sabi mo ka? Oran ba yan? Tabi Melvin? Yan po yung pwedeng i-oran po sa laog ng mga 24 hours na pag-oran po. Oo. Yun yung ibig sabihin po kay ito. Ay, nako, pangyari sa maabaka. O, sige, mag-ingat kita ha. So, expected na Sabadong Banggi o kaya Domingo, medyo, bako maray ang panahon tadig din sa Bicol Region tabi. Although, kung nilingon mo, dahil man kita masisentro, pero sulangi lang kayo niya, abot ang satuyang. Possible po na halos pwedeng maging signal number 2 or number 3 lalo na po sa Catanduanes po. Iya, okay. Sige, tabi amigo, salamat na maray. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat po Sir Henry, mabuhay po kayo and God bless. Alright, thank you so much mga tugang Melvin Anbuela sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hali po dyan sa Pag-asa. Aha. Sige, sige. Okay, so tapos na tabi padignal so anadangog po nindo mga tugang is yung recorded interview ni VP Henry ang sa mayang Vice President for Network Programming sa Pag-asa, and nahugot naman po halos duman ang sa tuyang sudatin ng tiga para arapot pabaga disdi pakan mga panahon so direksyon asin gabos-gabos tabi. Now, we go to Dr. Cedric Daep. Saro ini sa mga pinagtitiwalaan kan komunidad, and igwa man in pagkasabot sa meteorology tabi, maaraman ta na manungod mapatabang pa kita na mag-interpretar po kaini asin kun ano mga in and outs pa informasyon na dapat niya itong maisihan. Sir Cedric, maray na aga si Pio tabi kan DCGB. Maray na aga tabi Pio. Oho. Pag naputol tabi an call, ako an maridial either digdi sa Globe or sa smart mo tabi, sir. Okay. Oho. Sir, kasubago, mantang nagapod ako sa imo, pigre-replay ko so interview kan sa mga Vice President for Network Programming kay Sir Melvin Almuela manungod sa kamugtakan kaining bagyong si Uwan na nasa luwas pa kang Pilipinas na igwang international name tabing iba. Po? Now, itaw ko lang po muna so basics tabi, Sir Cedric, ang sayang location sa duman sa mga nagtatracking 10.7 north, 139.4 east, and ang kusog niya 95 sustained, ang doon 115, ang direksyon niya northweste sa kaskas na 10 kilometers per hour. So, nakulkot anak kitang ihapot, Sir Cedric, kundi nagkunyan sila naghagad ng dispensa ta. Baranga may meeting sa Defensa Civil, may meeting pa sa probinsya. Now, sa impormasyon ning limitado tang nakuha, taday kita ning makukuha ang live, igwa ka man tabing nakuha dyan na impormasyon hali sa sa Pag-asa tabi, Sir Cedric? Ang sabi kang Pag-asa, tama ito sulit ang tas o 5 o'clock na release ito na ang data information was coming from the observation period at mga 3 a.m. Ang sabi kang Pag-asa, ang diameter kaning Bagyo Dakula nasa 1,440 kilometers. So meaning, ang radius niya na mga 520 something. So, pag-araw kayan, ang kadakulaan, kung sabihin, makakalaw kita sa radius kung halimbawa
mag-agi yan, ang nearest distance yung mga 190 to 220 by Sunday, pwede kitang lumaog sa radius. Kaya hihilingon tang maray, i-observe tang maray ang bagyo kung kumusta ang rainfall kayo tapos ang wind hanggang sa ang persa kayan kung sa pag-abot kan Sabado and Sunday. Manyan, klaro kayo na situation, ang pigiling-hiling ko nga na ikabi Pio na scenario for Albay, scenario 3. Di kita pwedeng di kita lumog sa pinakamakusog na paro sa scenario 1 na directive. Kasabi kan pag-asa, kung magbaba pa mga 1 degree ang bagyo, pwede kitang worst situation, pwedeng ang Albay ilawag sa signal number 3. Yan ang sabi kang pag-asa. Kunyan, kung signal number 3, severe tropical storm category yan, makusog-kusog naman ang bagyo kayan pag nag-worst situation na pinakaran ni sa Tuya. Kaya, mapasalamat kita kung hindi na siya magbaba pa dahil temperature analysis pag kung may high pressure kita sa itaas, minaluwas na nasa baba pa magrara ang temperatura sa may Taiwan, dahil man nahihiling pa na pwedeng bumaba ang high pressure sa araw ka nangyari kang Tino na nasa Eastern Luzon frontal system na dinahiling. Kaya kung araw ka yan, maray-ray dahil di kita tamaan kan mata, di makita tamaan kang area na makusog na paros. Pero ang uran, di kita makasiguro. Kaya kung scenario 3, ang preparation is more of the rainfall na kung sa paros, dahil man nakakagadan, ang nakakauran, rainfall dahil yan ang nagdadala ki landslide, ki baha, ki flash flood. Okay, pigparandag ta kaning pinabulot ta ka Sir Cedric, we simplify it tabi po. Now, ang kadakulaan niya is so kabilugan 1,440 kilometers. 1,440. Okay, so kadakulaan diyan ka ba nga kaan sobra sa 500 kilometros po. Now, taking in consideration ining sa iyang location at 10.7 north and 139.4 east and direction niyang norte-weste naan kaskas 10 kilometers per hour, sa imong pagkukompute dyan, Sir Cedric, kan hararo na pag-adal ka ini, araw ka na direksyon, araw ka na speed, araw kang kadakula na bagyo, nuarin kita ang Albay makakarani sa perimetro kan bagyo tabi, kumbaga sa gilid kan bagyo tabi. Dahil nasa more than 1,000 kilometers pa siya na nagluluya ang dalaga, depende kaya sa dalaga niya, Pio, kung magkatkas o magluya, dahil pa nahihiling sa forecast ang steady dalaga niya. Pwede iyan na Domingong aga o Domingong hapon. Okay. Ining pigsasabi tang pwedeng Domingong aga or Domingong hapon, taking in consideration na dahil magliwat ining 10 kilometers per hour niyang dalagan buda direksyon na norte-weste. Ano po? Yan ang basehan sa ngunya na pagkaagang data. Okay. Dito man aram ang data sa masunod na mga forecast. Opo, that's very clear. Ang reference point ining data ang ining presente. Now, moving forward, parehong data 10 kilometers per hour northwest, ang kadakulaan kan bagyo 1,440 kilometers, radius 500 plus more or less. Anong aldaw kita medyo hurharani sa lawas kan bagyo tabi, sa perimetro, sa gilid kan bagyo tabi? Domingo iyan na kumbako nga na aga hapon, pero iyan sa pinakaaran ni sa mata. Pero itong sa radius niya, so kaya na radius, na dahil ko paaram kung may makusog ng oran iyan na gilid, na depende kung anong distance yung laugan sa kung paglaog sa radius, pwedeng ang oran, mga 200 kilometer distance or 300. So yan, kung more than 500 kilometers ang radius ta, iyan pwedeng banggi pang Sabado, umaagang Domingo, pwedeng mamati ang tanang makalaog kita sa radius. Okay. Lalo kung nakulaon, unless na kung kumustog ang paros, pwedeng magtadip ang diameter niya, naguguyo doon niyang gilid, nagbatbayan. Oho. Okay, maabot kita dyan, Sir Cedric, ano po. Now, kung day magliwat, ini paano pigdudoonan ta, kung day magliwat, ining presente niyang speed,
direksyon buda kadakulaan, Sabadong banggi sagkod Domingong maaga, nasa laog kita kaan kan lawas kan Bagyo Sir Cedric kan Albay. Hello sir. Naputol. Hello sir. Dahil nakita ning audio. Hello sir Cedric. Mari dahil ako. Taso nagakuan kaya ito nagadalagan si Sir Cedric. Yan. Dahil na ning audio. So kunyanta na ang kuan. So cellphone ang nagproblema. Tamay na unabitan si Sir Cedric na iyong nga yan. Taking in consideration ining kadakulaan kan bagyo, Sabadong banggi o matanga tabi yan. Dali sa nata nagkukunyan. Nagka-problema na sir yung connection ta. Ano po? Oh, yan. Smart kita tabi. Smart kita. Si Sir Cedric na lang ang pagkwanta. So pag-asa talaga dahil kitang makakahurumpo paano. Yan. Handali po muna. Sana po lumaog ang call niya to. Dahil man naglalawag si Smart. Sa globe kita tabi. Sa kuwang kita. Nag-agi ako sa sige tabi. Maapod giraray ko Sir Cedric po. Yan. Yan, nagre-ring na tabi. Sir Cedric, opo, sige, opo. Yan, naputol kita. Now, dumana kita sapot, Sir Cedric, taking in consideration kung ma-maintain ini na speed niya, buda direction, may pigasabi ka na Sabadong maagahon po o Domingong aga tabi. Nasa radius kita kan bagyo? Pwede kitang nasa radius kan bagyo kung ang pagbabasyan ta susangon niya na na tracking tabaga tapos sa diameter sana magsalit-salit lamang ang diameter tanganin kung magaman sa nakita dahil kita makalaw sa makusog na oran or concentration kan epekto kan bagyo. Okay, now yan kung dahil magliwat sa kadakulaan speed buda direction po nasa laog kita kan lawas kan bagyo kan radius Sabadong banggi buda Domingong maagahon tabi po. Now, ining speed niya, 10 kilometros, iyong man giraray kasubago tabi, Sir Cedric, kasuhapong, gari araw kan, ang termino nga ni kasubago ni Adsar Aurelio kan Pag-asa Manila, nagbo-monitor ko sa Manila, almost stationary. Iyo, kasuhapon. Kasuhapon. Now, igo sa nipig-explicar, Sir Cedric, I don't know tabi, kung pwede kang magdagdag ka ini, igo sa pig-explicar na manunggo duman sa pigasabi mo baga na pwedeng dumakula o pwedeng sumadit ang bagyo po. Now, sabi ni Adsar Aurelio kan Pag-asa Manila, ini nga yung bagyong ngaran ang tanang uwan, kung maglaog sa satoy, ang ngaran man sa na uwan, almost stationary. Medyo dakula ta wagas paso sa iyang kwan, so sa iyang kadakula, Sir Cedric, bago pang compound. Now, kung magkusog niya ini, magiging compound, pwedeng sumadit niya ang kadakulaan ka ini. Ano tabi yan, Sir Cedric? Arog talagang kaan? Iyo, pwedeng sumabdit yan pag nagkusog ang circulation niya dahil guguyodo niya sa mga gilid. Pero ang concentration kan uran na yaon duman sa mga gilid, guguyodo niya man ang patahaw, kaya mabutog ang cloudiness, pwedeng magkusog ang uran. Pagsalit ang area, magkusog ang paros, pero ang uran makusugan. Yan. So, ining kadakulaan ng inikan bagyong iyan na kung maglaog sa Pilipinas uwan, ngunyan waragas pa, pag magkusog ini, magiging compact, solido, pwedeng sumadit-sadit. Iyon ang supigtatara mo kasubago na kung sumadit-sadit ini, tibaad lamang dahil kita lumaog sa radius sa mga maabot na aldaw tabi. Iyo, pwede. Pero kung dahil man yan sumadit na lumaog kita sa radius, dahil man kita dapat na ikatakot na marita, na matama sa to yung cloudiness yan, baka broken kung harayo-harayo kita sa mata, pero nasa radius kita. Baka broken cloud, dahil kita sa concentration kang solid rainfall. Okay. Unless na arani kita, makalaw kita sa mga 200 o to 220 kilometer distance from the eye. Opo, so maliwanag. So, arong pa lang ka ng characteristics kang bagyong ini, pag nagkukumpad, nagkukusog, na solido, minasadit. Po?
Pareho pag-apiyo kan sa Yolanda, from 270, 900 kilometers ang diameter niya. Bilang nag-600. Kaya nag-600, kuminusog sa cloudiness niya, buminutog, buminibog, tapos ang wind force niya, nagkusog. Yun. Yan. Now, uni pa, medyo stationary siya tabi, Sir Cedric. Sabi ni Sir Adsar na Aurelio, yung weather specialist sa Manila, Maine, pag-arog ka na nahahaloy sa sarong lugar, almost stationary, gari, dai na makusog ta, nauubos niya na, suyaon niya na, sinigot niya ng dating kusog, gari baga ngaya so, nasa minahan ka na, naubos na so, sustansya, yung na sa nandaramong sustansya, as compared kung maghiro ngaya yan, makakagather ng panibagong strength, duman sa mga agihan pang lugar niya sa kadagatan na yaon sa preskong kusog tabing masusurot niya tabi, Sir Cedric. Depende yan piyo sa sa water vapor, sa concentration kang humidity niya. Kung halangkaw ang moisture content kang dagat dahil halangkaw ang temperatura, mas probably paglangkaw ang moisture content ang evaporation halangkaw. So magkakaigwa kay cloud build-up ng giraray. Kaya di mauubusan yan uran. Pag nagduman siya sa ibang area, sisigupo niya ang giraray. Pag mainit, ang sa luwas kayan, halangkaw ang water vapor content, sisigupo niya yan, tanganin magkaigo siyang cloudiness. Unless na maging dry type yan na bagyo, andit ang moisture, and therefore, ang concentration kang uran sa tahaw, arani sa mata, ang paros, lampas sa area kang uran, mas magayon iyan, kung sobra ang paros na kulang ang uran, mas dit ang damage. Yun. So, dawa pa lang stationary kung so napupunduhan niyang lugar, halangkaw ang evaporation. So, alis ngaw, sige manggirar ang kusugkaan. Ano po? Kang uran. Kanuran. Yan. Then, pag-abante niya, halimbawa, nag-abante na, halangkaw pa so evaporation, so alis ngaw, makusog pa so urang kanadarabo na so puwersa. Now, taday ki area of convection sa pagpupunan kan bagyo, nadayang moisture, Yeah. alam ko ang temperatura dyan. Kaya, pag may bagyo, component niya perme, uran, tapos paros. Okay, so ining si Uwan na ini, kung maglaog na sa Pilipinas na ang ngaran Uwan, ining aning ko niya, pwedeng mabilog ini, kung talagang magkusog pa, mabilog, masalit-salit lamang, sir. Kung magkusog, pero kung di na magsalit ang diameter, mas gusto ko yan. Mas liit ang persa niya sa luwas. Correct. Mas liit ang pwersa niya sa luwas. Mas kidakula, bakong compound, bakong solido. Yan. Now, dumana kita sa kuwang kaini sa direksyon. Ini baga, dari medyo sa itaas ang tama. Tabi, Sir Cedric? Sa nga na ito, so, sabi kan Pag-asa, Central Luzon by Monday yata Central Luzon. Now, Iyo. oo, by Monday. Now, ano ang nahiling mo dyan na kamugtakan kan panahon sa itaas kang Pilipinas sa may Taiwan, sa may Japan, which may affect ang direksyon kainin ni Uwan kung maglaog na sa Pilipinas na pwedeng bumaba or tumaas tabi? Day ako nahihiling na sitwasyon tanganing bumaba. Ang hiling ko sa weather elements, garong steady siya na ang direksyon niya pasiring sa northern portion kang Luzon. Garong iyo manggiraray. Kaya kung mag-worst situation kita na may factor na pwedeng maka-apektar sa taas, inapot ko sa Pag-asa. Ang sabi kang Pag-asa, pwede kitang bumaba to 1 degree. So, pag nagbaba kitang 1 degree, pwede nga ang Albay, i-declare na under signal number 3. Pero kung di kita magbaba dyan, pwede baka hanggang signal number 2 sana. Okay. So, gusto sabihin, kung signal number 3, malaw kita duman sa kusog kang paros under signal number 3, na kung bako man kita aran sa diametro ka itong area ito, sa range ka ito, pwedeng magabot kita dyan kay mga more than 100 kilometers per hour or less. And when would that be, no Arin? Kung sa araw ka na yung 10 km per hour, 10 kilometers per hour, pwede kitang ma-delay talaga. Pero kung magbalik siya sa 20, pwedeng within Sunday, mamamatian tayo yan. Pero kung magluya-luya siya, mag-stationary, baka ma-extend pa yan. Okay.
So sa ngunyan balikan tayo day kang nahiling na elements na pwedeng makapag pababa ka ini kay kunyan kay uwan na sa kubon pa lumaog pa kitang todo sa bagyo. Day kang nahiling na pwedeng makakapagpababa pa kan direksyon kay ano po. So far, day pa. Very good. Very Day good. pa. So kung i-compare ta kay Tino, ilingon tulos naman baga so high pressure sa taas na naging shear line nga ni na tuminama sa eastern section kang Luzon. Kaya, so forecast na lang Bicol ang tatamaan, buminaba sa Bisaya. Yan, tanag kusog so high Nakigo pressure. kita kay ano to, so frontal system. So, shear line Yan. sa eastern section kang Luzon. Sungon yan, so gari daing abat dyan kitang nahiling na nagkukusog sa taas kaya na ma-maintain niya ang pataas na direksyon tabi. Iyo, pamamaintain niya yan dahil nasa North Pole kita. Normally, pag sa North Pole, nag-develop ang weather system maran sa equator, pero may ang hero kaya northwest, westward, west-northwest, or northwest, or north-northwest. Yun. So sangon yan, ang panahon dyan sa taas kang Pilipinas, sa may Taiwan, sa may Japan, paborable sa araw kaining direksyon na at least pataas, nasasalbar kita an albay ning di itabi. Oo, ang temperature, tahalang ko man ko nag-abot kitang mga 28 gayon. Mhm. Baka 25 ang pinaka-ababa ta, na halos parehas man yan sa taas, na halos parehas kita kung ang temperature, pwede nga ang temperature ta favorable man na tamaan kan bagyo, kaya lang sa movement yung northwest, dayan mabago kung dayan ibang factor na makaka-apektar sa taas. Sa ngunyan, so far, dayan pa kinahihiling. Yan. Itong factor, ano ka po kay ito? Low o high pressure? High pressure, Pag mga high- weather system na magdara kay high pressure, Pag high pressure, anong gustong sabihin? Malipot o mainit? maba ang temperatura, malipot. Malipot. Takot dyan ang bagyo. Oho. Magian-an paros dyan. Pero Magian. pag low pressure, alang ka ang temperature, tapos sabayan mo alang ka na humidity, magbaba ang pigapod tang central pressure ang central pressure kaya 921 gayon. Mhm. So pag alang ka ang temperature, nababa ang central pressure, halimbawa 921, magbaba sa 900, sa 1,000 millibars, magabat ang paros. Yan. So, i-simplify ta naman, sangon yan, paborable so panahon dyan sa taas na iyo ang nakakapabulo-bulo ka ini kay uwan, kumbaga na mag-norte-weste. Dahil masyadong bumaba na magpasiring sa to. Sabi ka pag-asa, tinapot yun ka sumagot sa pag-asa. Kung baga man bumaba man ngayon may maka-apektar, mga 1 degree sa nasa ngayon, ibababa ka yan. Gusto sabihin, ma-worst situation kita, hanggang signal number 3 lang ang albay. Yan. Based sa weather reading, kan pag-asa sa ngunyan. Okay. Bagaman kung bumaba ning 1 degree, ang epekto kan sa to, malaog lang kita sa signal number 3 en kaso. Kung in kaso. Okay. Iyo masa na Sir Cedric, salamat din maray. Ika na ang pig-apudan may tasot pag-asa talaga naghagad ning dispensa ta sasabuton taman yan ta bising-bising na sinda po. Ano po? Salamat din Iyo maray. kaya ako sa pag-asa ka sa bago nga ni sisimot na sindata. Mapo na sa OCD sa meeting, kay Eh. po niya nang maglao. Ako man 8 bis ako nag-apod, busy na sa telepono. Busy na talagang nag-arapoda na sinda. Oo, sige. Di naputol na. Pasalamat lamang kita kay Sir Cedric ano. O yao man pala si Sir Kasubago sa pag-asa. Sisibot naman nga ni da kaya iyon na ayan ano po. So at least mapasalamat lang kita kay Sir Cedric ano. Tabi sa kuan sir baka naka-monitor ka mo diyan. Sir, salamat ning maray tabi. We know for a fact na busy ka man, may meeting ka man yatang alas 10. Iya, salamat. Ang buda si Say nga ning piloto mo diyan so kaibanan mo sa pinsan mo. Si Joseph. Yung piloto ko. May meeting kami alas 10 sa UAS. Pag 1 o'clock, may meeting kami sa Pulangi. Makaukod naman ang si Joseph Kandalagan kan Bagyo. Pwede weather forecaster naman yun eh. Thank you so much. Ako pag may interview. Thank you so much Sir Cedric sa impormasyon tabi. Salamat. Salamat. Ingat ka mo. Si Sir Cedric Daep tabi ang satuyang nakaoro na sa natabi manungod sa siring na bagay. We hope na sa samuya man na kapabilidad na paliwanagan taan na publiko manungod sa dalagan na ayan asin pwedeng kamugtakan kan bagyo. O tron tatabi
iyan po, na-discussion na iyan, basado sa ipinagpaluwas na data kan Pag-asa. It may change, tabi ano. Now, kung iyan ang babasaran, so dato, so data ngun yan, tabi ano. Now, so pig-apod tabagang par plus 5, ano po, kasubago, bago kita mag-komersyal. Ining par plus 5, iyon na po ining pigibuta. Dai pa sa laog kan teritoryo kan Pilipinas ang bagyo, pig-aadala na. So direksyon, noarin, malaog, sain ang lugar na mapupuntok, puwersa, anong oras, anong petsa, yan po. Nasa luwas pa kan Pilipinas, par plus 5, 5 days before lumag sa teritoryo. Now, so Pag-asa baga, iyo man ang pigigibo na ngani. Dati baga ka ito, minaluwas ng impormasyon ng Pag-asa, pag ang bagyo, nasa laog na kang Pilipinas, so pigapod na Philippine Area of Responsibility. Saka sa nasinda minapaluwas ba kaaning mga detalyes. Ano? Now, nag-adaptar na so Pag-asa tabi. Ang apo din na kaan, pag ang bagyo nasa luwas kan Pilipinas, nasa luwas pa kan Philippine Area of Responsibility, igwa pasindanin, kumbaga, dagdag na kilometro o area na pinag-oobserbaran ang bagyo, nga po ninda, Tropical Cyclone Information and Advisory Domain. Yan. Nasa luwas kan teritoryo kan Pilipinas, pero pinag-aadala ninda, nga po ninda kang area yan na nasa luwas kan teritoryo kan Pilipinas, na pinag-aadala ninda and nagkukuha na sindang data, pigre-release na sinda sa publiko, nga po na ninda kaan ngunyan, Tropical Cyclone Information Advisory Domain. Area yan outside of PAR na mas mahiwas, kaya nadidetermine na ang kamugtakan kan panahon, so direksyon o kung saan, kung igong bagyo, laog na niduma sa prinsipyong par plus 5. Yan po tabi ha, kaya ngunyan baga, igwa na ninda ko lao na changes sa Pag-asa, maski sa luwas pa kan par, basta nasa Tropical Cyclone Information Advisory Domain. Pag sinabing domain, pagrugaring, kumbaga, teritoryo. Yan. Ililuwas na ninda ang data kaantabi kan Pag-asa. Kaya arog po kaantabi ha. Bako ini basang-basang na kwan sinda mismo nagtataram, pwedeng maging super typhoon, tana sa luwas pangani kan kadagat, nasa kadagatan pa, nagagather pa siya ning strength, kaya pinagatawan ta po ini ni nagakanigong importansya. Halawig ang parada, mabulta kita siguro pasado alas 10 na, may mga hanap buhay, habol kita kan time check, oras Pilipinas, 9:51. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sinda, kita ako, Biko. Daemi na pahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos, asing kami, permi alisto. Pag sinabi na, urago daing iba kami naan. Sa taho kang mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkaburong nyo, asing magkasararo. Suportahan tabangan, damayan ang lambong saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan. Gabos na Bicolano, dapat daing ururihan. Dawa labi-labi na ang pagtios. Dai kita natatakot basta sa matanos. Ang hibo mo, ang hibo ko, ang hibo kang gabos. Yaon masana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bako mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Ako Bicol Party List, katabang na, kasunod pa. Tonic Bank, pamasko loan. Tonic Bank, low monthly payments. Kami dito, and in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank loan, pamasko loan. Sa Shoppers Home Loan, pamasko loan. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 20, 2025 to January 11, 2026. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 240055 series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Apply for a Tonic Shop installment loan and you might be one of the lucky winners to have your loan waived. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liveroid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra board, signages, full-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kaso kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa generic o drugstore. Tara na!
ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalansing bisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ng kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asinunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa surog
kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Pirming Nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Oras, alas 9:05. Hoy, alas 10:05. Sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maray naway pang alas 10 na berenta nga siniguro kang palasyo ang kandaan kang gobyerno para sa pag-abot kang biglalauman na Super Typhoon Uwan kasabay kang pagkapadagos kan operasyon and relief as in rehabilitation sa mga lugar na rin napado kang bagyong Tino. Sigon kay Palas First Officer Claire Castro na nagpadara ng gobyerno nin mga first responders sa mga probinsya na posibleng tamaanin papaabot na bagyo tanganing masiguro ang tulos na pagresponde sa oras din pagangaipuhan. Siniguro kang gobyerno na dahil bubutasan ang mga lugar na grabing naapektaran kang bagyong Tino, partikular ang Cebu, sagod sa dagos ng makabangon ang mga ini. Alas 10 na bareta from Newsbase, sila kang samuyang DCGB News online Facebook page para sa dagdag pang impormasyon. Ako po si Mardela, salamat. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfe-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suite, Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Heartprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin wala kang talo. ATF sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style kaya namin gawin. Heartprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Heartprint ang sagot,
Walang kulay na buhay o simpleng design na astig ang taglay. Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Aeroprint sigurado kang astig ang resulta. TTF sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya naming gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, NTC registered cell phone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-R05 MP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willys. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Idalion tayo ni Tamaihi da ini si Madam Bem na Beranggoy. Good morning, Madam Bem. Kanditi ay, good morning. Good morning. Mga tugang kaulay tangon yan si Madam Bem Beranggon, tagapagtaram Kanditi ay. Standby mo na tabi, Joshua, ano, tama ko kitang oras kay Madam Bem, ano, Kanditi ay Bicol. Ma'am Bem, deklarado po bilog na Pilipinas, estado de calamidad, mismo ni Presidente Marcos. Price freeze. Kumusta Automatic. sa Bicol tabi? Kumusta? Madangog kami tabi. Yes. Opo. Good. Hello? Good morning. Go, Good morning sige po. po. Yes. Good morning, Papa P. Oo. Yes. Kaso nga po, nadangog ta su declaration ni BBM. Oho. Hello? Nawawara ka, Ma'am Bem? Nawawara. Madali lang. Yan. Madali lang. Sige, yan. Okay na po? Yan, okay na. Go ahead. You're coming in 5x5. Go ahead. Okay. Oo, nadangog ta su declaration
state of national calamity. So, it's automatic po na may price freeze po kita. So, pag sinabi po na price freeze, iyan po. So, mga basic necessities po lang. No? Basic necessities. Pag sinasabi tang basic necessities, very specific po yan duman sa Price Act kung ano itong mga basic necessities under the Department of Trade and Industry po. Oo. So, iyo lang po ito ang mga produkto na sako po kang price freeze. Gusto na pong saro-saroon, papapi itong mga produktong ito. Sige po. Iyan po ang inaapuntang ano nga ni ini. So, itong nagkapira po yan 10 or 12 iyan. Sige so, po. Ito bang bread, baga itong piga-apuntang Pinoy Tasty. Kasabay dyan po itong bottled waters in container. Bottled waters. Ito pang nasa container po na itong mga bottled water. Tapos, itong salt, candles, sabon, kape. So, mga pang-urual daw ng pigagamit, iyo po iyan ang yaon dyan sa basic necessities. So, pag sinabing price freeze po, ito po na previous week kung saan, di ba, weekly po ang monitoring na ginigibukan DTI. So, iyo po iyan ang babasihan tang presyo, ang giyata para sa pagpatupad ka price freeze. So, yan po, papapi ang sa tuya na kikibuhon. So, nag-order naman po, may instruction na ang Samuyang Regional Director na in case after the calamity is safeguard muna syempre sa tuyang mga properties, kang mga staff, kang mga tao. So after that, pwede na magluwas. Automatic po, maluwas kita para mag-check and mag-monitor kaining mga presyo po ang mga barakalon na nasa jurisdiction po kan sa tuyang opisina. Opo. Automatic na po yan. May order na po kita na once na after the calamity, syempre yaon dyan dito man aram kung ano sa mga danyos, perwisyos, i-safeguard tango na sa tuyang mga propiedad, and then we will go out to monitor as DTI enforcers and monitors po. Iyo po. Now, so mga kuwanta, madam, so basic pakiotro, Pinoy Tasty. Bottled water. Yan po. And including those itong nasa container na piglalaag ta sa mga dispenser po. Salt, candles, laundry soap, coffee, locally manufactured instant noodles, gatas. Ano pa ito? May nalingawan pa ba ako? Oil? Yung cooking oil? Bako po yan sa muya po. Papapi. How about ang asukar? Bako po yan sa tuya. Okay. Ang kunyan, ang construction materials? Ang construction materials, papapi, although kasama po siya sa prime commodities. So, di po siya kasabay duman sa price freeze. Pero once na right after the calamity, syempre po, chine-check naman girari iyan. It doesn't necessarily mean na pwedeng basta-basta mag-increase at sa tuyang mga parating na kaining construction materials. Tamili di siya kasabay sa basic necessities na under price freeze po. Ano po? Okay. Ma'am Bem, ano ang basis kan dapat na pamresyohan? At anong presyo po ang dapat sa nang ipautom? So, presyo kan mga naonambitan mong nasa erarom kan jurisdiction kan DTI? Sinabi ko po, papapi kanina na, di ba, weekly po nagmo-monitor kita. So, yan po ang rason kung ata weekly nagmo-monitor si DTI para in cases of calamities po, yan po ang basis kang presyo. Ito bagang last monitored price. Duman po kita mapis.
Last monitored price before the calamity. Yes, correct po. Okay. Correct. Apo. Ano ang penalidad sa mabalgar kan Price Freeze Act? Siyempre, iwa kitang mga penalties na nakasurat sa batas. The lowest penalty po is 25,000 kung mag-violate ka po ang standards pala ito, 5,000 kung mag-violate ka po ang price freeze or price tag under the price act. Sararuan lang yan, 5,000? Opo. Ano po yan? Siyempre, Papa P, iba man kita pig-upod na due process. So, upon violation po, pag na-found out kang mga enforcers na nag-violate dito sa price freeze, ma-issue man po muna kita kin-notice of violation. After the issuance of the notice of violation, we will give time duman sa violator na mag-explain within Opo. 36 hours. We understand that, ma'am. So, 5,000 lang ang penalty, tabi, dahil ng revocation kag license sa Limawa? We do not do that po for the first offense. Opo. Second offense, pira po? Second offense, they ko dara kaya so penalty so lista. Pero iko kita kaya na at third offense, pwede na pong mag-recommend si DTI sa local government unit kasi we are not the ones who issue the business permit, diba? So, local government unit ang nag-i-issue ka business permit. So, pag naka-third offense na po, pwede na po mag-recommend si DTI sa LGU na i-pasara sa business or i-revoke so license. So, kamo ba nagmo-monitor na ngunya tabi pagkatapos na mag-declare ng estado de calamidad? Opo, actually ang monitoring ta is every Tuesday of the week and upon needed po, as needed. So, ngunyan, igwa kitang nasa luwas ngunyan so team I think naka-schedule ata sinda. So, DTI Albay kasi so mga provincial offices ang nagluluwas, ang nagmo-monitor, sinda ang nasa field. Ang aram ko, naka-schedule sinda ngunyan magluwas sa first district. Okay. So, mas magayon kasi very appropriate before the start of calamity and then immediately after. Naga-refer pa ining state of calamity duman sa Tino and ining so abang na sa kwan sa ining si Uwan, ano? Yes. Yeah, okay. Now, pero Tita Pati, as of now, ang satuyang province of Masbate still in effect po so sa indang state of calamity. Malapse ito sa November 25. So nakaagi bagang bagyo si Opong. Nga ining so nationwide state of calamity in effect na bagay ni Mako? Yes, automatic po. No rin ni ma-lift? 60 days po ang duration kayan or until sooner lifted po. So sa launa ning 60 dias, dire-diretso ang monitoring ng tabi, Ma'am Bem, ano? Correct po. May patanid. May patanid lamang tabi ang DTI Bicol. Go ahead. Yes, oo. Sa padagos na pagpatanid tabaga. Ang tinitang pigsasabi. Sa satuyang mga business establishments po na in times of calamities, bako po niya ang oras para mag-take advantage kita. No? They naman baga po hinahali na as business owners, syempre, igo kita dyan na objective na magbilin siya. Ano po, kasi mga negosyante kita. Pero, day po ibig sabihin na mananamantala kita sa mga oras na araw kayo ni. So, yan po ang pirming patanid kang DTI na si DTI po, di ba two-way yan? We are here to empower consumers. We are here to educate consumers na dai po sinda man basta-basta mabentahihan. So, in same way, ang satuya man pong patanid sa mga business owners na bako po ini ang oras para mag-take advantage kita. So, tama lang po na pagninegosyo. Ano po? Okay, kasi si DTI po yaon lang para
magtabang, mag-assist sa both the consumer side and the business side. Opo. Salamat, Ma'am Bem. Mabuhay po kamo sa DTI Bicol. Thank you, Papa P. Thank you so much. Mga tugang si Madam Bem Berango, tagapagtaram kan DTI Bicol. Inapod at tasindata. Masabi ka, ba ko man nga kitang inagyan ka bagyong Tino? Opo. Paano? So, deklarasyon kang presidente, nationwide state of calamity. Kaya yan, may price freeze. Bilog na Pilipinas. Sarong report pa, kay Joshua. Ali pa dyan sa luwas. Kumusta ang connection tabi pa Rignald? Kung dahil na di exit na kita. Pading Joshua, go ahead. What's happening? Good morning. Yes, maray na agad Sir Pio, maray na agad sa mga parantabay. Sa nagdagdag yung parata tabi Sir Pio, nasa pagpreparar ngayon yan ang provincial government ng Albay sa paagitan na APSEMO para sa padagos na pagraming sa Philippine Area of Responsibility. Kaya potential na super typhoon na po doon na si Juan. Sa ngunyan tabi Sir Pio, tigdi sa laog kan na APSEMO building, ongoing ang pinagigibong pre-disaster risk assessment o kaya tigapod na PIDRA para aramon sa mga risk areas tigdi sa probinsya kan Albay. Siri man makabilog Sir Pio ng timbaga contingency and safety measures para malikayan ang anuman ng mga diskwido oras na rumani sa tuya ining potential na super typhoon na si Juan. Sa ngunyan tabi Sir Pio, pinag-saro-saro sa mga lokal na gobyerno tigapot kung ano na ang preparasyon asin ano ang mga kinakaipuan sa disertiyo na inot kasubago so munisipyo kan Ginobatan kung sa'y nabanggit ni Madam Joy Maravilla ang NBR Ramuchi na sa aga posible magkagosinda ng preemptive evacuation and prioridad sa disertiyo itong duman sa barangay Masarawag ayo na porter ni bagang pinagbabaon yan kada may makusog na paros study disertiyo. And kasubado sa presentation man ni Sir Dan Triumphante na pag-asa Southern Luzon, worst case na pwedeng mamati niya ito digdi sa Satuya pag nagrami ining si Juan aldaw ni na Domingo digdi sa Satuya, worst case study Sir signal number 3 kaya medyo makusog-kusog and kay Juan mangginaray na mag-preparar ordo sa presenting ini susog sa mga forecast na manahiling Sir Pio na maglandfall ini sa anuman nakadagaang sakop kan Bicol region. Pero sa ngunyan, pinag-trito parar and dapat alerto na ang gabos ngunyan, mga local government units at ang gabos ng mga ahensya para ang pinagbamawot zero casualty mag-agi man sa tuya ining potential na super typhoon Juan. Roger. Yan tabi Sir Pio na sitwasyon dito sa APSEMO na nagtutukan kan DCGB News. Diyos Cobino, salamat. Salamat Joshua sa pagtutok dyan sa pagtiripon sa Kapitolyo Provincial sa pangarang kabilog na tropa. Kami pong naglaom na tawan mi naman kamo ng serbisyo sa abot ka sa mga kaya sa pagikan informasyon kalinga na siniba pa sa programang Tingog kan Banwaan. Viva Señor Santo Cristo, mga di kita manarig magpreparar and happy weekend. Masunod po si News Director Mardela. Ako man po si Pio Fernandez.